Suivez notre émission Hiti Manihini avec notre partenaire Concept Grill. Concept Grill, poulet créole. Concept Grill. Concept Grill. Poulet créole. Terā, ʻia ora na faʻahou ā tātou e hoa here mā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te mahana ʻāpī nei, i teie poʻipoʻi tē fāriʻi nei ā tātou i tō tātou taote Tetaria. ʻOia ʻāmui faʻahou mai ia tātou i te mahana nei, i roto i te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou. Nō reira, e taote, ʻia ora na. E, ʻia ora na. E, māuruuru maitaʻi paʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. ʻUa fārerei mai tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, i roto i te tumu parau o te ʻōmaha tihota. I te poʻipoʻi, tumu parau taʻa ʻē faʻahou ā teie tā tāua e ʻāparau nei. Teie nei, e ui atu au ia ʻoe, e aha tā tāua tumu parau i teie mahana? E, nehenehe parau tā tāua nehenehe tuatāpapa i teie mahana, ʻoia te mau maʻi e matara mai nā roto i te miʻi. Terā, te miʻi, tē vai ra i roto i tō tātou tino. E maʻi ʻātātaro tēnā, parauhia paʻi nā roto i te rōpō paʻi athérosclérose, e? Athéro, nehenehe parau e pae nō te miʻi, e sclérose, pae nō te paʻariraʻa te uaua, te uaua toto, e? E nehenehe parau e terā maʻi, ʻeita e tupu mai i tō tātou mau taureʻareʻa, e tupu mai rā i terā mau taʻata maʻiri i te 50 matahiti, haere atu ai, haere atu ai i muri. Nō te aha, nō te mea terā maʻi, mea e haere marū noa mai, e vai marū noa mai ʻōna, e tere marū noa ʻōna i faʻaʻinoraʻa i tō tātou tino, mai te maʻi tihota. Nehenehe parau e maʻi terā nā roto mai te māʻa tā tātou e ʻamu ra. Teie nei, mai tā ʻoe e faʻahiti ihora, mai te ʻōmaha tihota, ʻua tāmau noa ra i te ʻamu te māʻa tihota, e tae roa atu i te taime e rua aʻe nei, e riro roa mai nei e maʻi ʻōmaha tihota. Teie tā ʻoe e parau mai nei nō te parau nō te miʻi, e nehenehe ʻōna e haʻapaʻari i roto i te uaua. Terā ia te tumu tā tātou i ʻite ra, mea, tae noa i terā faito matahiti paʻari, mau feiā paʻari, mau taʻata paʻari, e ia te reira mau maʻi e fā mai. Nō te aha, nō te mea, tō tātou haʻamataraʻa, e paʻari noa mai hoʻi te uaua, mea ʻeita rā te fifi e tupu mai. Teie, tē paʻari nei te uaua, e haere mai te miʻi i niʻa iho, nō te haʻapaʻari faʻahou atu ā. E teie nei, tā te miʻi e haere i niʻa iho, ʻoia ia nō te faʻaʻinoraʻa, e tae noa hoʻi te taime, e ʻī roa te uaua, ʻeita te uaua e tere faʻahou, bouché. Terā ia te maʻi tā tātou i ʻite ra mai te mea AVC, maʻi māfatu, maʻi nō te māpē, maʻi nō te ʻāvae, nō te mea, te uaua, ʻaita te toto e tere faʻahou i raro mai, nō te ʻōpere te māʻa, te mataʻi, nō te faʻaoraraʻa i te mau cellules, nō te faʻaoraraʻa i tō tātou tino, terā. Teie nei, taote, ʻia tae roa mai terā faito matahiti e 50 matahiti, hau e riro ia tātou i ʻite atu ē, ʻaore rā, e roʻohia mai te reira maʻi, te taureʻareʻa ʻaita ʻōna e taeʻahia te reira maʻi? E taureʻareʻa, ʻaita ʻōna e tupuhia terā maʻi nō te mea, nehenehe parau maʻi terā nō tō tātou oraraʻa, teie nei, nō te mea, tē maoro noa atu ra tō tātou oraraʻa, tē haere noa tō tātou oraraʻa e piri atu i te pae, te hānereraʻa o te matahiti. Teie nei rā, tō tātou tino, tē paʻari noa atu ra, te uaua toto tē paʻari noa atu ra. Mai te mea, ʻaita teie mau maʻi e haere mai i niʻa iho, nehenehe paʻi tātou haere roa 100 matahiti i te oraraʻa. Teie nei rā, te fifi nō tō mai te mau maʻi e roaʻa mai nā roto i te māʻa, nō te mea, e haere rātou mea i te uaua, mai te huru e vari, nā te vari, e haere ʻōna i niʻa iho, e riro te miri e haere mai ai, e te tihota haere mai i niʻa iho, nō te faʻaʻino te uaua. Nō reira, tā ʻoe i ʻite ra te tahi mau mea, e paʻari roa te uaua, toa e bouché, bouché te uaua, ʻua raro ra, e ʻāfāfā te uaua, e pararī te uaua. Terā ia. Nehenehe parau, ʻua pohe te machine, nā roto i te rōpō paʻi. Terā ia. Te auraʻa, ʻua rūʻau te uaua, e nō reira hoʻi ʻōna e ʻua ʻoru ana, e pararī ʻōhie noa atu e. Te reira, e. Te tahi atu mau e roʻohia ai tātou i te maʻi AVC. E, te reira, te parauhia AVC, nehenehe te AVC nō te mea, ʻua pararī te uaua, ʻāfāfā e ʻua pararī, nehenehe parau te AVC, ʻua bouché, ʻua haere mai te hōʻē mea tāpaʻo, mea i toto, i roto, ʻeita e faʻatae faʻahou i te toto. Terā tā ʻoe parau na, nō te roro ia, mea terā faʻanahoraʻa, nehenehe atoʻa haere atu i te māfatu, nehenehe atoʻa haere atu i te māpē, nehenehe atoʻa haere atu i te mea, nō te ʻāvae. E, voilà, te reira. Hōʻē ā faʻanahoraʻa, nehenehe paʻi, te ʻāfāfā te uaua e pararī mai, e ʻua raro ra, bouché te uaua, ʻeita te uaua, ʻeita te toto. Terā faʻanahoraʻa, ʻaita te toto i raro mai e tahe faʻahou, nō te haere ʻōpere, nō te faʻaora i tō tātou mau mero, tō tātou tino, terā vāhi, ʻaita te toto e tahe faʻahou ra. E reira e te fifi e roaʻa mai. Te faʻahiti roa e tō te ʻāruʻe nei nō te fifi nō te mau maʻi roʻohia mai e tātou, nō niʻa iho hoʻi te parau nō te māʻa. E, nō te peʻe nō te māʻa. ʻEiaha tāua e faʻaʻino i te māʻa, nō te mea, e tiʻa hoʻi tātou e ʻau i te māʻa, te fifi nō tā tātou e fārerei ra, ʻaita tātou i ʻite faʻahou te faito, tā te tino e faʻaʻite mai ē, ʻua oti, ʻua paʻia, e tā te nounou o te mata e faʻaʻite mai ra ē, ʻaita i paʻia, tē tāmāʻa noa ra e haʻapau roa te mea, māʻa i roto i te mereti, i roto i te pāni, terā ia. E, te fifi e roaʻa mai, nō te mea ʻua rahi roa te māʻa tā tātou e ʻamu ra. E, nō te mea, ʻahani tātou e ʻamu noa te māʻa tā te tino e hōroʻa mai, eʻita tō tātou tino e ʻino, e? E vai maitaʻi noa hoʻi tō tātou tino, mai teie nei rā, ʻua rahi roa te māʻa tā tātou. E ʻere te māʻa anaʻe, nehenehe e parau e te tahi mau tumu nō te faʻaʻōhie mai te mau maʻi, ʻoia ia te ʻohipa faʻaea noa i te fare ʻaita e faʻaʻiteʻite i te tino, nō te mea, mai te mea faʻaʻiteʻite i te tino, nehenehe ʻoe e mea, faʻahaʻuti te huahua toto, e teie e paʻari ʻoiʻoi mai, e, nehenehe e faʻahaʻuti, e tē vai atoʻa ra nehenehe e parau, stress, e, stress, e terā ia tāna ʻohipa, ʻoia ia nō te faʻanaʻinaʻi ra te mea, te faito o te huahua toto, nehenehe ia te huahua toto e boucher, e boucher mai. E tē vai atoʻa ra te ʻavaʻava, e, nō reira e parauhia ʻeiaha e pupu i te ʻavaʻava, nō te mea, terā te ʻohipa mātāmua tā te ʻavaʻava ra, ʻoia ia te faʻanaʻinaʻi roa ra te mea, te faito o te huahua, nō te pae hoʻi roa tō te tino, terā e parauhia te mau taʻata e maʻi māfatu tō rātou, ʻeiaha e pupu faʻahou te ʻavaʻava, mai te mea ʻua rapaʻauhia rātou, mea tuʻuhia, parauhia e stent, e, roto i tō rātou mea, huahua, mea māfatu. ʻEiaha e pupu faʻahou te ʻavaʻava, nō te mea, mea ʻino roa te mea te ʻavaʻava, nō te faʻanaʻinaʻi ʻōna te faito o te mea. Déjà, ʻua naʻinaʻi, ʻeiaha e faʻanaʻinaʻi faʻahou atu, nā te ʻavaʻava e faʻanaʻinaʻi faʻahou atu. Nō reira, mea fifi roa terā mau maʻi, e mea, teie nei, e nehenehe ānei e pāruru, nehenehe, mea tā tātou rā e haʻapaʻo maitaʻi te pae ʻau ia nō te maʻi, nehenehe paʻi tā tātou e ʻimi te rāveʻa, ʻeiaha ʻia rahi roa atu te maʻi, ʻaore rā ʻeiaha e faʻaʻoiʻoi mai, te reira. Taote, e aha ia te tahi mau tāpaʻo nō te faʻaʻiteraʻa mai ē, tē roʻohia roa i terā maʻi tā ʻoe e faʻahiti ra? E, ʻaita e tāpaʻo. ʻAita e tāpaʻo. Nō reira mea, tāpaʻo tā tātou i ʻite ra i teie nei, haere hiʻo i te taote, terā ia tā taote mea, nā ʻō, tātara atu e toto, e hiʻopoʻa, mai te mea, ʻua tano nō te faito te miʻi i roto i te tino, tano nō te faito te mea, te miʻi nō te cholestérol ia, e nō te tiota ʻoia te mea sucre, e teie nei rā, e ʻere tiota faʻahou, tē vai ra hoʻi tāpaʻo, mea ʻōhie roa, nō te faʻaʻiteraʻa ē, mea, ʻua rahi roa tiota tā ʻoe e ʻamu ra, parauhia paʻi hémoglobine glyquée. E nō te pae ʻau nō te mau ʻiʻo tā tātou e ʻamu ra, nehenehe e parau mea, e goutte ia tē fā mai, terā ia faito, tā tātou faito ra mea acide urique. Te reira paʻi tā te mau taote e hiʻo, i reira e faʻaʻite mai iā ʻoe, ʻa hiʻo maitaʻi, e terā ʻua rahi roa, e tiʻa mea faʻatano, terā ʻua rahi roa, e tiʻa faʻatano. Voilà. Te auraʻa ia au hoʻi au i haere fārerei i te taote, nā rātou ia e parau mai haere ʻiriti te toto, i te reira noa ia te mea, i muri aʻe i te hiʻopoʻaraʻahia tō ʻoe toto, e nehenehe rātou e ʻite terā te maʻi e vai roto iā ʻoe. Te reira noa, pardon. Te reira noa tā tātou i ʻite, mai te mea, ʻaita te fifi e fā mai. ʻIa fānaʻo mai rā te fifi, terā ia tā tātou i ʻite ra, mai te AVC, terā ia mea, ʻua ʻati te roro, te uaua te roro, ʻua aro te mea, infarctus du myocarde, ʻua ʻati ia te uaua te mea, te māfatu, e māpē, terā mau feiā tā tātou i ʻite ra, mea, te mātini, nō te mea, nō tō rātou māpē, nō te mea, ʻua ʻino roa terā mau uaua, nehenehe e parau, e tā tātou i ʻite ra, ʻua ʻite noa tātou terā mau uaua rarahi, mea, tē vai atoʻa te mau uaua naʻinaʻi roa, te reira te ʻino, e ʻino na, ʻeita e nehenehe e faʻahoʻihoʻi faʻahou mai muri, ʻua ʻino na, ʻua ʻino roa. ʻEita atoʻa e nehenehe e taui, ʻoia, tē vai ra te tahi mau uaua nehenehe e taui, mai te reira ʻaita e nehenehe e taui. Te auraʻa, taote, ʻia haere na tāua i niʻa iho paʻi i te parau nō te māʻa, tā ʻoe e faʻahiti ʻāruʻe ra. E aha ia te mau māʻa tā tātou e nehenehe e ʻamu, mau māʻa hotu, mau māʻa tupu? Nehenehe e parau mea, tē vai ra te tahi mau māʻa i te māʻa e pātoʻihia, mea, tāʻu noa nehenehe e parau, tā tātou e haʻapaʻo, ʻia, te ʻamuraʻa. E, te ʻamuraʻa. Faʻatano rā, faʻatano noa. Nehenehe e parau ʻamu pauroa mau māʻa atoʻa, mea tē vai ra te tahi mau māʻa ʻeiaha e ʻamu faʻarahi roa, mai te frite, ʻeiaha paʻi ʻamu noa te frite, nō te mea, te tiota tō roto, e hinu tō roto, e faito rahi tō roto. E, ʻamu te tiota mea, te frite, ʻamu te mea, te mau māʻa, ʻua rahi te sauce, nō reira, ʻua rahi roa ia, rahi roa ia te piʻi. Nehenehe ʻamu te mau māʻa atoʻa, mea tārani rā. Tārani. Te reira tō tātou, voilà. Faʻatanoraʻa i te ʻāmua. Voilà, faʻatano i te ʻāmua. Hōʻē mereti, hōʻē vāhi mereti, paʻi, hau roa atu. Teie nei, teie paʻi ia mau pāpā, ʻaore rā mau māmā, 50 matahiti, tiʻahapa, e aha te tītauraʻa ia rātou, i ʻore paʻi ia teie mau maʻi ia taʻahia mai. Nehenehe parau i tō tātou mau taʻata paʻari, mea ʻōhie roa, nō te pae nō te māʻa, tē haʻapaʻo ra rātou i te māʻa, nā hea mea. Teie nei nō te faʻaʻetaʻeta nō te tino, ʻeiaha paʻi e faʻaea nō te fare, e tiʻa hoʻi paʻi ia haere, haʻuti tino, e tiʻa ia taiʻo atoʻa, nō te pae paʻi nō te roro, ʻeiaha paʻi e taiʻo te Pīpīria, ʻaore rā taiʻo te veʻa, tē vai te mau parau nei, rā te hau rau te mea, mau croisé, hāmani paʻi te mau croisé. Mea maitaʻi te reira mau faʻanahoraʻa. E mātaʻitaʻi nō te tele, nō te mea, ʻaita paʻi te roro e ʻohipa maitaʻi ra, nō te mea mātaʻitaʻi nō te tele, mātaʻitaʻi nō ʻoe, ʻaita ʻoe e faʻaʻohipa ra i te roro. ʻIa taiʻo rā, ʻia hāmani mau croisé, tē faʻaʻohipa ra ʻoe i tō ʻoe roro. Mea haere tōna, tē faʻaʻohipa ra ʻoe i tō ʻoe tino, nō te faʻaʻetaʻeta te uaua toto. Nā te reira e tauturu, tauturu i tō tātou mau uaua ʻeiaha e bouché atu. Voilà, ʻeiaha e bouché, ʻeiaha e bouché ʻoiʻoi. ʻIa bouché. ʻO mea tēnā hoʻi terā faito matahiti, nā tā ʻoe parau ra e haʻapaʻari i te uaua, paruparu. Nō te mea, paʻari tātou, paʻari atoʻa hoʻi te tino, paʻari atoʻa hoʻi te uaua. ʻOia tātou. Teie nei, haʻatia, e aha atu ā te tahi mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻahiti mai i niʻa iho i teie maʻi tā tāua e paraparau ra. Nehenehe parau e, nehenehe tāua e hōhora mai te mau maʻi e fā mai, te faʻanahoraʻa i mua nei. I mua nei, ʻae. E tātara mai, e hōhonu mai te mau maʻi e fā mai, nā roto i te fifi o te uaua tā tātou e fāriʻi nei i teie nei. E nehenehe parau, e maʻi teie nō tō tātou oraraʻa i teie nei, ʻae, maladie du siècle, nehenehe parau. Terā te maʻi mātāmua, e muri mai te mea, te ʻaitaʻata ia. Teie nei, nehenehe parau tātou ʻaita e taʻata e nehenehe e tiʻa paʻi i te mau maʻi, ā. Pau maitaʻi e, ʻaita, pauroa tātou e tupuhia. Teie nei rā, tei niʻa noa paʻi ia te taime e fā mai i terā maʻi, niʻa atoʻa i te ʻohipa tā tātou i ʻamu na, i fā mai i terā maʻi. Manaʻo hopeʻa nō ʻoe, Taote? Terā ia, nō te haʻamāuruuru ia ʻoutou nō te nehenehe ra mai tātara i terā mau fifi tā tātou e fāriʻi nei i tō tātou oraraʻa, nō te pae nō te maʻi. Faʻahaʻamanaʻo mai na ʻoe, Taote, te iʻoa o teie maʻi tā tāua e paraparau ra? E parauhia paʻi nā roto i te reo popaʻā, athérosclérose, ā? E te mau tau i muri nei, nehenehe e tātara atu nā roto i tō tātou reo. Nā reira. Māuruuru maitaʻi Taote. Terā, hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa nō te faʻanahoraʻa tā tātou Hiti Manihini, hau atu ā i roto i teie taeraʻa mai tō tātou Taote Tetaria i rotopū ia tātou, nō te tātararaʻa mai hoʻi i te mau maʻi tā tātou e nehenehe e fārerei i roto i tō tātou oraraʻa. Mai tā Taote faʻahiti ra, ʻaita roa ia e taʻata e nehenehe e ʻape i te reira mau maʻi, e taʻahia mai hoʻi te reira i niʻa iho ia tātou. E au ra ia tātou i faʻaitoito atoʻa i te faʻahaʻutiraʻa i tō tātou tino, e hau atu ā e terā faito paʻi ia matahiti tē paʻari atu ra tātou, e au ia tātou e faʻaitoito e te haere ānei, ʻaore rā te rave i te ʻohipa i te ʻutuāfare ānei, i te vāhi tā tātou e nehenehe e rave. E nō te faʻaitoitoraʻa i tō tātou tino, ʻeiaha te reira mau fifi ʻia taʻahia mai i niʻa iho ia tātou, ʻia roa atu ā tō tātou hōʻē mahana. Terā, ʻia maitaʻi roa tātou i te taʻatoʻaraʻa o te mahana, fārerei faʻahou ia tātou i tō tātou Taote i te hepetoma i mua nei, i roto i te tahi mau tumu parau faufaʻa rahi nō tō tātou oraraʻa pae tino. Terā, ʻia maitaʻi roa tātou i te taʻatoʻaraʻa o te mahana. Māuruuru maitaʻi. Suivez notre émission Hiti Manihini avec notre partenaire Concept Grill. Concept Grill, poulet créole. Concept Grill.